Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Almira, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad na kuma itinagan nga Almira, jakon inlanad ti address ko. May papan kada kami nga agkakabsat ti inak ibinglay. Banag apakasairan unay ti riknap, ididimteng ti panawen anaamwak ti kinapudno. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Almira, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Ay na, nabartag ka man na si Mangpat Manong. Awan pa iti uray na minsan anagawid ka, di ka nabartag. Anya ti sidaen. Kunak man nun nabsog ka iti arak. Apay ngagdamag ka iti sidaan. Mabisina nga rod. Dayta ti paglaingam Manong. Mangan laeng. Awan pa iti maitultulong mo kada kami akakabsat mo. Agpay sumat ti bagbaga ka. Husto daytan manang. Di mon pagsasawa ni Manong. Di namat lang maawatan dagiti ibagbagam, gaputan na bartok. Makapasuron mat ngamin. Awan lakat, agin inom iti arak ti aramiden na. Awan maaramidan ta, manang. Tauray kastana, Manong talatta. Nalabos matan ni Manong, tatang. Kanayon anak kainom nga agawid. Awatan nyo kadilatan ti kabsat yaw. Sana balay, tagtrab-trabaho, Mike. Wen ngam iti arak ti pangipipanan na iti kwartana. Saan mo't nga amin? Gaputa gumatgatang mo't iti bagas, urekas kasano. Diyo pagsasawan ti kabsat yaw. Taamangan wag sakit tinakam na. Kasanumat ngamin. Kat inaldaw akas jay. Uray pay. Saan mo't siguro akas jay tinagbanagan na. No sana kasto iti kinarigat ti biyag tayaw. Congrats, friend! Nai-promote ka manan. Kaya tasawan data, ngumato man ang tisweldom. Thanks, friend. Imbaglaengan. Agilibre ka nga roda na. When no problem. Dayta, agilibre ko naman. Sika talaga. Ala, lalaingan pa'y tagtrabaho, friend. Tapno at adang umato ka. Uray si kamat friend. Uray saanan kanyak. Kontento ako niti posisyon ko niti opisina. In-enjoy at ti trabaho. Kaya't kung amin tag-travel. Sabagay. Dayta ti pag-aayat mo nga aramidan. Ulan, friend. Iso nga urag na nayo na nakasyo ti posisyon ko. Angam kita, agtalinaad ka kumalata na pakumbaba nga uray na nga aton ti saad mo. Wan, friend. Laglagi pak dayta akanayon. Insan, bagbagaan man ni Manong ko. Apay ka din, Insan. Kanayon nga rod amabartag. Diyak manam mo. Amangan no kasjaynan aging ga iti lumakay. Ay, anyamatan. Managbartak nga agpaiso ni Insan Daniel. Angam, amo na matkit iti aramiden na ure mabartak. Wen maditi kasjay. Inaldaw nakainom. Sana bale, tasan mo't nga agkibor. Wen, anyamot ta ni Manong Daniel. Kaslaawan arapaap na iti biyag. Imbag ka pa'y, friend. Naggasat ka talaga. Oh, apay anak ko nam ti kasta, friend. Wen takanayon kayong agkikinnaawatan ka dagiti kakabsat mo. Naanos ni Manong mo. Kan close kayo mat ni Elvira, kabsat mo. Ay, di mo laam mo. Diyan niya. Agpay so anasingpat ni Manong mi. Ang
takmat. Ngam at least, agsapsapol lahat tayo iti pagkwartaan na. Nalawa pa iti garden na. Manong Daniel, damagak mat? Awan ka dit plano mo no, arapaap mo iti biyag. Songbatan na ka. Apay ka di akas ti damdamagam. Kasanumat ngamin, manong. Jaylatan agin inom iti arak ti aramidam. Uray ka na yun ginom. Tadamat basit ornong ko. Tanog sakitak man, adan tubos-bosek. Ay, unay kan, manong Daniel. Kati sumet. Awan asawa kan putot ko. Isama sa po na sa ganaag ti panagkapsot ko. Kaputawan mo tinamnamag ang mga iwan to kanyak. Dayta nga rudkat. Awan ti asawam kan anak mo. Awan tinamnamam amang taripato kan ka intun lumakay ka. Iso adi ka kumangarod agbarbartag. Taamangan no makaala ka iti sakit mo gapo iti dayta nga aramidam. Saan la dayta? Awan ti mangayat kan ka abalasang no bartikero ka. Abmok mata kontrolan ti panaginom ko Saan agpat niyag barbartek iti kastaunay. Kan may sa dagiti laang gagayam ko matan tiliwliwak. Uray kastay ni Manong yo. Amo na meter aramidan na. Pulos ngawan tinaramid na ang nagparikutan tayo. Tatang. Isuasapay ko matasar dengam ti kabsat mo, Almira. Iparik na met at ipamatig mo kan kuana. Ha? At damat tirik na ni Manong mo masakitan. Abangan no masakitan una ikat anya pa iti aramidan na. Sige, tatang. Jakon pakibiyangan ni Manong Daniel. Elvira, ada nang ko nga ibagbagada may papan ka ni Manong. Anya na ita? May papan iti kinaartak na. Kan apay kano ang nagpatinggalang iti garden. Idin to ta professional ta adwa. Ay, unay matdagitan kakaaruba. Ang agpay sumot kit di Talaga akas ta dagiti tattao manang. Pakibiyangan da amin ang biyak ti pada da tao. Adi damat kit-kitaan ti bagida. Wen nga rod Basol mat kit din ni Manong Di namat ngamin ikarigatan apasayaatan ti biyag na. Ay, uray man. Awan karbangan da ang makibiyang kan manguyaw kan ni Manong Daniel. Gaputa saan mat nga iso dati mangpakpakan kan ko, ana? Wan mat kit di. Iso aday ta ko mati panunutan ni Manong. Saya aten na ti panagbiag na. Tapno di da tagtagibasitan. Anya ngay ita, Manong Daniel. Nabangkrap ka. Anya ngay ti aramidam ita. Ay kat, agmulak manen Anya? Di ka nadidigra iti pan nakabangkrap mo? Talaga akasta ading ko. Saan ba't niyag na nayon at tumama ka kat? Ay, jak amukan ka, Manong Daniel. Awan na talaga ti arapaap mo iti biyag. Kontento ka iti panaggargar din latan. At damat arapaap ko, ading ko. Ngam saklatan ti makam mo. Anya? Sige, rumarak. Tayo nagsarakan dagiti gagayam ko. Sarakam dagiti gagayam mo, kunam? Katawan mo ti kwartam. Uray tabak nangak iti gagayam. Oh, apay. Anya ti pagmurmuryutam, manang. Ni man Manong Daniel. Apay manan. Dinilaw ko no apay amapanpay lang ijay store. Katawan nga ron ti makukwartana. Good? Kinunanakit din nga uray awan ti kwartana. Tabak nang kanon maipapan iti gagayam. Oh, husto mat. Masarak nga rod. Ibagbagak lang nga rodan ti pagsayaatan na. Ngam dinak matdenggan. Bayam ngaminan manang. Awan mo tararamidan na, dakas?
Nabankrupt ti garden na. Kat pagadalan na kumadayjayan. Tapno baliwan na kumati estilo na iti panagbiag. Bayamon, kontenton iti simple a panagbiag na. Iso adi mon tubngaran ti kayat na. Narigat no inakmam ni Manong. Anya? Saan tumatla ang anaragsak no ti kayat yu ti surutan na. Amo Manong, ibagbagada ang nagasatak. Gaputa at damanong ko. Ngam di dala ngamin ammo ti aramid mo. Ha? Iso apang nga asim, Manong Daniel. Di na kami kumamat ibabain. Tada kami, professional kami. E dinto tasika kat saan? Ay, anya nga rod, kat jakmot na bailan tinagadal. Saan ko siguro agasat tagbali na professional? Anya? Iso pasensya ka kuman, no sa anak akas kada kayo kin Elvira a professional. Pasensya ka kuman, no may saak lang nga gardinero. Sana bali taore kasano, kabailak matagsapol iti pagkwartaak. Sige, tayo tuloy kuman pa tagkape. Rumwarak no madamdama. Masapak apapan ni garden ko. Nalabas ka matmanang. Nasaktan tirik na ni Manong kadagiti imbagbagam. Anya? Nalpay ti abaga na arimwar. Naku nana, adi na kabaulan adenggan dagiti ado nga ibagbagam. Imbagak mat ngamin kan ka idi, Manang. Adi mo kumaunay labsan ti agsaw ka ni Manong. Di namat ammo ti mabagaan. Iso akas jay, nalaka ang masair. Manang, saan ko akon konsensya ni Manong? Ibagbagak laang ti husto. Tapno di mo kumaulitan ti inaramid mo. Kan may sa, kas jayan ti nakairwaman na apanagbiag. Iso asapay la kumata maudi daytoyen apan ang sair mo kan kuana. Uncle Tony! Insan Almira! Adda kayo kadi? Una yung tikas na pa nagtuktok mo, insan. Ada ka di mangkamkamat kan ka. Huwin insan, gaputa. Tanya! Nabartak ni Manong Daniel. Impilit na tinagawid kat... Kahit? Sinurot ko iti dalan. Nakitak mata ni Jay Karayan. Dara-dara. Natinag gayam iti rangtay. Anya? Inpan mi ni Jay ospital. Kat bambantayan pa lang ti kumpareg. Imay ko la imbaga kada kayo. Ay, parikot at talaga day dya at tao. Ay, awan pa'y tinasayat ngay naramid na. Insan, saan ka kumamasaer iti ibaga ka? Anya day ta, insan? Sika ti makagapo, no apay ang nagbartak ni Insan Daniel. Gapo ka dagiti imbagbagam kan kuana. Nabainan. Kat dayjay. Gapo iti sakit tinakam na. Nagbartak. Anya? Ay, una yan ti kastoy na pasamak iti kabsat yo. Tatang, di na nakontrol tinainom na nga arak. So akas taonay ti bartak na. Makonsensya. Gapo ta siya kano ti makagapo. No apay ang nagbartak. Dayta ti kanayon ko nga ibagakan ka ide, Almira. Di mo labsan ti agsao. Tabanganuan niya ti panunutan na. Tatang? Amuyo ka de. Nagagat nga agadal ni Manong yo. Idi ubing pailang. Ngamgapo tadi kay kabailan na paggigiddan na pagadalan. Nagdisnudo ang nagsardang. Tapno agtrabaho. Kat matulungan na kamang paadal kada kayo. Nagsardang. Ngam di na kayat nga ipakaamok kada kayo. Tamangan ka no agsardang kayo met nga agadal. Dayta ko mati panunutam, Almira.
Di mo ko maibain ti kabsat mo. Tauray kas jay laing ti kabsat yo. Ngam kabsat yulat ta. Amum ka di Almira. Siyak ti ad-adda masaksakitan. Nukas jay ti bagbagam iti kabsat mo. Pabasulag ti bagek. Tanuing karigatak kuma pinagadal ide. Saan kumamat agastoy tinagbanagan na ita? Tatang, pakawanan na kuma. Talaga adakal tibidot ko. Sapay kumata mapakawanak ni Manong. When manipod ita, baliwa kung titratok kan kuha na. Katsulnitak ti amin ang nagkurangag. Kan nagbidutak kan kuha na. Iti saan ang nagbayag? Naurnosan ti panaglalangan mi nga agkakabsat. Kinontrol mata ni Manong ti panagininom na iti arak. Tuy pagayam mo, Almira. Pagayam Almira, agyaman ak iti daytoy apakasalitaam. Numaminsan, dumteng kada tayo ti pannakasulon. Ket maisawang tayo latta ti kayat tayo nga isawang, nga uray pa'y makapasair. Ngem kastay kunadan, idalan ko malatta iti nasayaat asarita. Tapno awan ti masair, ken maliklikan ti apa. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan nga Almira, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kaniti medireksyon, Virgie Baglay. Computer recording technician, Joffer Basi. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.